Alright, naimbag ng oras na amin na sa kapada at yung araw din ti programa nga na Paul 1. Kumusta ka itan kasin problem of the day. Programa apakay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya to'y manen ni kasin nyo ngayong yung Ruiz at your service. Ngaway manen mangted biag ti may sa nga pakasaritaan nga imburay kada tayo ni Doming iti Ilocos Sur. At nga tat parikot ni Doming iti Ilocos Sur mga kasin. Padaanan tayo at sagudahin nga ti surat ni Doming. Dear Kasin, sakbay man nga inak iburay ken ininoten nga binsa-binsayan dati pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Idanon ko man tinabara akablaw ko kada kay amin nga agserserbi di tanemar si studio. Kasama tayo nakablawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deti nga programa. Jaki di impagarup kasin nyo nga may saak met kadagiti naruway nga agsursurat kadagiti letter reading program show. Sakit da ito pa itinapilik nga pagsuratan. Dito problem of the day. Nga kaaduan na, no saang kaaduan na nga maibasa kat ada problema ti ungtuwe no udi na. Awan iti happy ending na. Akas ka digiti ibasbasa ni dadim. Tadyak idi ni namnama nga maadaanak iti kastoy nga kadagsen aparikot kasin nyo nga kasapulak pa iti agtaklin iti programa yo. Kaya nagkidaw nga agkidawak iti balakad dagiti viewers. Nasakit unay kanyak ti nagbanagak wenno nagtungpalak iti ayat kasin. Gabuta ti babae nga impatpatig ko launay. Ti babae nga nangitedak ti amin ko. Amin na bannog ko. Kat saan namot nga sinupapakan ti panagayat ko kenkuana. Ngano kaano pa'y nga naka-move on akon. Nga naibawing kon ti panagayat ko iti sa bali. Angim nala daw samet ti amin kasin. Kat dayta launay ti parikot ko. Kat no mas maawatan nyo ininutek man nga isalaysay ti amin. Panawang ka pa itatang, nanang. Ay papanamanin ba raw? Kat di ba't awan ti lakad mo ita. Nagsara ka mat iti pwestaw. Inaklangi jay ili nanang tayo nakagpaw iti kwarta. Sino ay ati paw itam manen baraw? Sino kumapay datang? Kit ni Joyce ang akayan ayat ko. Anya? Di mat kay paw it mo lang inilawas na iti 10,000 pesos baraw. Tingit mo sawan. Paw itam manen. Pangusaran na lati kwartanan. Dahita nga kadakil na. Tatang man. Siyempre ako nagastos ti kolehyo tatang. Aramaten na kano iti panagadal na. Kada apay. Adamon dadakil na baraw. Apay di da ka ditultulungan iti panagadal na. Sa amamot ananang. Ang siyempre bilang nobyo na. Kat nagkidaw mo't kanyak. Tulungak Kat siyempre para iti panagadal na. Ay. Kita ay manalaing madeta abarak baka mo no itid ka nga itid. Kamaudyanan na awan to pagtungpalan na dayta. Anya ti kayat yung asawan tatang. Ti kayat asawan siguro ni tatang mao. Akit baka mo no itid ka nga itid ang saan tumot nga dakay ti agtungpal. Ha? Saan to nga mapasamak dayta nanang. Talaga nga ipatpatig ko ni Joyce. Patsik nga ipatpatig na kumat unay. Nga ta. Ang iman manumot nga gawid dito ili tayaw.
At damod ka da bigan. Siyempre agad iso ti pagbasbasaan na tatang. Adamot ti ikit na nga pagyanan na sadyay. Marigatan ka no, no inaldaw nga agawi dito ili tayo. Kata isong samon lati papapanan data kitkitain ta negosyo mo nga tinubong. Kata saan mo tatatang ta makatulong akbot kada kayo. Kata damot ititid ko para iti kasapulan tayo dito balay. Sige. Ay, kat no talagang sigurado kalakit de. Akit awan ti mabalin Angim sapay kumabaraw, taadan tumula pagbanagan na dayta nga saksakripisyon para kadeta kaayan-ayat mo. Uwin nanang, awan danag, may nakarudan, kit na agur-uray. Hey, Suki, gumata kayo. Ay, mano? 5. 5 repet. Sige, pili ka latan, Suki. Ay, sige, agyaman na. Hi, Pogi. Si kamot kayam Agnes. May kakadiman gumatang iti lakok nga tinubungan nga ilakom iti pwesto. Wen nga agpaiso. Ngem saan lang iso ti rantag dito eh. Ha? Anya tikit mo sa wen? Kaya't kape nga makita Ape ko mga kaya't na ka makita, si Kamot, Agnes. Awan lang, kaya't ka lang makita. Malalala, sige. Mano ay ati gatang, mano nga repet. Ti dati latang ordere kon. Sige, isa kanak nga ron. Nagswerten tula unay ti maasawam, duming. Ha? Diyak man mo no, api nga, iti kinataer mo, kinagaget mo, aging gaita, awan pa iti asawam. Amumot nga danubya ko, Agnes, angay magbasbasa pa ilaeng. Awisek ton agkalay sa kami, ito nung makapagturpos iti panagadal na. Asin no, ni Joyce, nga kalugaran tayo matlaeng? Wen, ngem sigurado ka kadi, nga kaya't nakaasawain. Api ko mga saan? Kat umuna-unay, duming, adayo ti agwat ti edadyo. Adayo kad mata sa nga pulo mat. Sa nga pulo atawon la datakin, it doesn't matter what ako nata. Nga ta, angem sigurado ka kadi nga, si Kala tinobyo na. Ha? Anya ti kahit mo sa wen, Agnes? Kat di tala mo Agnay di sunay di vegan. Adda kamat dito magsinggal. Kat asidig met laeng. Aping saan nga inaldaw nga agawid. Marigatan ka no. Kat siyempre, adamo ti kabagyan na nga pag naidan na jay. Kayat na natin adan jay. Ijilat ang agyanan. Tapno no saan nga marigatan nga nagbasa. Sigurado ka kadi. Kat kasano kat makitkitak mo't no agawid. Adda sa bali nga mangitultulod kenkwana. Ha? Nakita kami na minsan idilim mabasa kiti ayanda. Kaano? Idilawas na. Saan mo't nga nagawid isuna dito eh? Saan man? Sigurado nga isuna di dyan nagawid. Idi na itulod dito nakamotor. Sakto mo't nga inikat na di helmet na, hindi nakita. Ni Joyce Dayjay. Sayang. Saan nga nga inikat dito lalaki nga nang itulog king kwana. Dito helmet na. So saan ko na rupaan? Amangan mo't no gayom na laang uno kabagyan na. Nga ta, alakat amwem tadikit sayang, di kita kwartang ititid mo kenkwana. Ha? Apay ti amom, jak maamuan day ta? Ket syempre, agdindin na magiti lugar tayo, nga kwarkwartaan na kaday nga Joyce. Saan nga pudno day ta? Ket syempre, nobyo na. Agkid daw nga titulong ko, ala nung magasang ko ikan. Uwe na nga ni. Nagdadakkel ka no, ititid mo kenkwana. Gagangay at nanginang arod ti agpakolehyo. Si Kapay kid din ti agpakolehyo. Di saan ka di nga digiti naganak kumakenkwana. Alala. Alaim ka di detan, tay bayad na. Tilad daman nga damdamagi mo. Among concern naklaking ka. Among mat nga nabayagin nga anya. Basta.
Manhid kakit di ka makarik na. Tiki di kay kayat mo, te ubing nga amang MC ka, ang nga di nakamot, ikan iti patag. Ha? Di tamon, panawang ka malaingin. Manhid. Nagluko mo tayo dyan. Sugi! Ay, may kita, gumatang. Oh. Pinagda ka dito eh. Namakar nga nagawid ka kano. Nga di mo yung pakpakamuhan niya. Nga, kwa, biglaan kami nga nagawid ha. Ure damot cellphone mo. Mabalin mo nga itawag when i-text kanya. Tapno no, amok ko ma. Tapno no nasarong karang ka, adagos. Pasensya kan duming. Alala, okay lang. Naidetin eh. Tinubong manen. Gagangay at ay sumat tinegosyo. Naimas mo't kid di angin. Makaumamet, ita tinubong lang itited mo kanyak. Ited mo lang kwartan. Sayang lang, kasi saan ko mo't may ibus. Ipadpadawat ko lang nukwa. Sana balin at ano ipadawat mo, maramanan da dete iwas ti tinubong ko. Hindi, mai-promote pa iti negosyo. Salud-sudin da kang ka, no naggapuan na. Alala. Sumari ka nga ron. Agyaman na. Adda ka di da tito ken tita. Adda da iti silad da. Anya ka di ti bagam. Ha? Agwa. Gagangay lang nga. Umay kakitain ta, mailiwak ken ka. Oh. Adda pa ngamin ubrae, ken masapa ak matlaag pa vegan into no bigat. No awan ti nasisita nga ibagam, mabalin mo ti agawid. Sige. Aguri ka manggayam. Oh, apay. Ada yung tugot mga kwarta? Ha? Ano nun? Naigastos ko ngamin detinted mo kanya, kat kurang dahito yan. Kurang ang pagbayad ko ti tuition fee. Aguri ka, takitak. Imbag atad na nagyan day wallet ko. Oh, alayam dito. Mano ka di? Itilata amin daytan. Ha? Sige. Pasensya kan. 2,000 la dito nagyan di wallet ko. Manay daytan. Sige, mabalin mo ti agawid. Kitni. Adapi nasisita nga lipas nga homework ko. Sa masapak maturog, masapak tumatlag pa vegan into no bigat. Sige. Nangaro din. Sige nga rod, bye. Awan ka ditikis ko dita. Ha? Sige, dito la pingping sige, okay lang. Sige, good night. Inak nga din. Bye. Pudno ka dito ko ng paray. Nga niya pare. Nga, nabayag kayo ka ni Joyce. Awan pa'y tinapasamak ka na kayo. Respetarek lang amin pare, dati kid daw na nga. Saan to lang paay ti amin na kanyak. Into no, makapagkalay sa amin. Kahit inton ka ano mapasamak na ita pare. Agturpos nga muna iti koleyo pare. Kahit no makapagturpos ton, awisik to na, ngagkalay sa amin. Kahit ito nga mapasamak ti amin. Saan ka di nga? Us-usa rin na ka lang pare. Ha? Ano tikit mo sa amin pare? Gamgamitin na ka Kwarkwartaan na ka, kunak kuma. Si kamat pare. Agpapada kaila amin. Gaputek ikakti kwartaan na kon. Gagangay laing nga tanubyo na. Kaya nagbasbasa nga ron. Kasapulan na. Kaya nagkid daw mo't kanyak. Asin no ako mga ron. Tapno no. Tanggi ako no. Paayik ko mga ron. Kat nubiyak nga ron. Kat di nga ta. Saan ka di nga agsaysayang ka lang pare. Anya. Amangan mo't no saan tumot lang adakay. Ti agkatuluyan. Adayo nga mapasamag dito pare. Imposible mo tan Kat may dakil tinaitulong ko iti panagadal nan. Ay katadim laam mo ti kapanunutan ti tattawitan pare. Lalo kat na ubing nga amang mitisi ka. Kaapay, di mo ka di kayat ni Agnes aya. Ni Agnes? Kat
nakakadkadlaw nga kursonada na ka pare. Napintas mo't ni Agnes. Kin kasadar tayo laang. Kin sigurado nga kayat nakadayjay ta isuna pa amis mo tiyan papansin kin ka. Customer ko laing suna pare. Customer. Ititinubong. Una. Ang baka kadeta tinubong mo. Ti kayat na. Ha? Deta, anya ka tinubong pare? Deta tinubong mo angan nakadikit kin ka. Ay, deta. Si kamot pare. Apimit ka tinubong ko ng deta pare. Agit kasla tinubong latan ata. Kasla tinubong mo't nga agatid daw. Anya pare. Sapul ka sapul iti kwarta. Kaday ta tinubong nga negosyo. Ngayon di mo mo't pa'y naaramat ta tinubong mo. Kaday ta kaayat-ayat mo. Mapasamak tulat na day ta pare. Kasti ko nak, into no malpas ti kalay sa amin. Ay na, adda gumaw gawawa sa bali a babae pare. Kaday ta tinubong mo. Dikit iso ti pangaramatam. Ta sigurado, saan nakapaayin day jay. May isa ka mo tala. Aginom takad latan pare. Tila adda nga taw-taw-taon. Ala, sige. Basta sanak to babalawan No, agbabawi kanto kamaudyanan na pare. Aping nga ka dito eh. Duming. Dito'y gayam ti nagturungak. Pasensya kan, Joyce. Ti amo ka di balay mi ti nagturungak. Nakainom ka. Basit laeng. Ala, sumari ka nga. Agyaman nak. Nakaturog ka din datito ken tita. Itay pay laeng. Anya ti oras nanti ko nam. Mabaling ka di nga. Dito eklata maturogin. Makaturturog ak launa yan. Ngim ta agawid ak pala di balay. Alam mi kakit din. Kudak tupay kit. Kaya't mo siguro nga maramanan di tinubong ko anya. Joyce. Anya? Anya pagpagang? Nabayagan nga kaya't ko nga iparaman ken ka dati tinubong ko. Saan lang nga dati tinubong nga lutlutuag ka na aramidag nga ilaklako. Kaya't kumat nga iparaman dati tinubong ko ken ka, Joyce. Anya? Uy ka mama. Uy. Saan ka di? Nga kas katangkan, di tinubong nga lakok. Uy ngagpaiso. Jakman nga minamuking ka. No apay nga urayin tapay laeng nga malpas ti kalay sata. Sagbay ko nga iparaman ti tinubong ko king ka. Ang ko sana bale. Di kanto pasakitan. Saan kat nung talikodan, Joyce? Ay, tiket ko sa akin, tagdarak to. No, anyaman ti mapasamag ka data. Duming, baka mangig na tadata, dadi ka ni mami. Shh, akin inayat aklain. Nagbanglo ka, Joyce. Pasensya ka no agat arakak. Ngimikariking ka. Saan kan to agbabawi? Numaramanam tunday ti tinubong ko. Dito ni. Kasla tinubong agpaiso. Kung nagtumot king ka, Joyce, ala, agidakan tarabawang ka. Ay! Baka sapul-sapulem ton titinubong ko. Numaramanam, Joyce.
advice ti tinubong mo. Oh. Yeah. Joyce. Ipalok ko na laing. Taramanam, nanamam ti imas, ti tinubong ko. Just, Duming. Joyce. Duming. Duming. Oh, agregan. Ay, bartik ka mga menjirabain. Hey, Duming! Ingka maglukatan! Duming! Tatang. Aglawagan, barok. Ingka maglukatan, ganda. Baka masapa di kiti agorder ka. Di mo't itangaal daw nga umay gumatang di kiti isang sangput na nga hawayana sadyay nga taga Kabugaw. Ay, tatang. Ay, kita itapte ka pala ririigan. Nakangiit ka nga mamaturaw. Anjaya ti tagtaga inibam. Ay nakanganga ka mo nga nakaisem nga. Ay, yakamaw. Isla kinod ka pa itay. Tatang, kung nakasla ka pa ang kinod itay nga maturaw. Anjaya tagtaga inibam. Ay, awan tatang. Kinod nga. Ay, diya ka muking ka Bubango ka kitday. Itaman lang nga naladaw ka. Kasta uri kami bartek mo di rabi ikaw. Nalawin tatang. Ay, nakaroon. Wag kitday. Ay, nanang mau. Madama luto na. Ang tumanganan. Ang mga barang no nakaluto na. Ay, kapay. Uwin tatang. Dati ti supliyo, ma'am. Thank you, ma'am. Nagkasat ang matan. Keep the change may gahayam. Alawin, ma'am. Enjoyin nyo ti bakasyon nyo dito Pilipinas. Kan, sabi ko mata magustuhan nyo data tinubong nga lako. Ni Agnes ti sumungad Kanulay di may gimatang itilako na. Di na kunaan nga naibusnan. Nailako na aminan. Naibag nga bigat mo, Doming. Naibag nga bigat mo, Agnes. Oh, kaanulay din may kagimatang iti tinubong nga ilakom. Naibus ka din. Saan nga iso tirantak dito eh? Anya nga rod. Imayak ka puta kahit ka nga awisen. Awisen iti Birthday ko itong lawas na. Sika nga talaga. Kanayin mo nga malipatan. Kasano? Kanayin ka nga awisen. Tinawin nga awisen ka tunggal birthday ko. Kanayin mo ka dinakpatgan. Oy. No di ka pala umay maki-birthday kanyak. Ito no lawas na. Kagura ka nga talagan. Sa anak to gumaggatang tilako mon. Kaya aping nga iraman-raman mo tinegosyo. Kasano? Amom lang aro din nga. Espesyal ka kanyak, Doming. Kat sikat espesyal nga sa nga ilik ko maiti panagkasangay ko. Kanayon nakmat nga paayin. Mala, sige. Wen, ikarigatak to ti umay. Talaga? Wen, sa anak ka na umay di ata pandemic. Kat saan mo ta pandemic yan? Awan mat ti COVID din. Wen, wala, sige. Talaga nga di ka inak gumatang iti sa bali nga paglakwan ti tinubong no kasta-kasta ka. Amok bet nga sa aramidin data. Tanayim imas nga amang tilutok ken aramid ko nga tinubong ngem digiti daduma. Saan ka di? Wen met kid di ngem uray Uray na imas ti tinubong mo no paayan nakmet. Inak na sumapol ti sa bali nga tinubongen Dati ka dilakok nga tinubong ti dakdakamatem. Uweno sa bali. Kit isuda nga duwan Sa anak nga nagpapakatawa. Seryoso Amom Doming.
Say-sayangem lang ti panagayat mo iti sabali nga babae. Anya ti kahit mo sawin. Nakitak man en tinubyam. Idi rabi intulod man en ti lalaki nga nakamotor. Ha? Idi rabi adda iso na bigan. Saan nakadingin bagakin ka nga nagawid? Saan? Amangan mo't no paglimlimedan na kan tinobyam. Amangan mo't no nobyo na deti kadwa na nga nakamotor. Mangitulod-tulod kin kwa na. Baka mo't dadailim la iso na kanya. Ay na, saan ko nga aramid ti kasta, Doming? Ore kaskasano, ore no nasakit tinakam ko, saan nga siyak ti kinayat mo? Saan ko maaramid ti mangdadail iti padak nga tao? Ibagbagak laking katpudno. Ibagbagak laking ka, no anya tinakitak. Ika nga min amwen no kayat mo, ingkay iti balayda. Tapno mapanek-nekam nga pudno ti kunak. Nga adda isuna iti balayda. Ala, sige. Dati ti invitation. No di ka umay, tandaan na ma, kagura ka. Jaktong umay dito yan. Ala, sige. Ikarigatak ti umay. Doming? Siyak ngagpaiso Joyce. Pinaklaat ka. Ay, kit siyempre, saan ka ninamnama nga umay diti balay? Gapo ka dita sa among imbaga kanya nga gawid ka? Biglaan nga min. Kanayon metla biglaanin. Ikit isumitipod no. Ada nga min nalipatak nga mausar ko di eskwela. Kat naskin nga may kwalain dito eh. Kat nagluganam nga rod. Kat naglugan na nagpasayeros ka. Nagpasayeros ka? Ape nga rod nga ibagada kanya, nga da nakakita king ka nga. At da kan lalaki nga nangitulod king ka nga nakamotor. Ay, kwa. Nagpasayerosak. Ngimid adda kiti ili. Nagpasunduak. Nagpasunduam? Ni uncle ko sino nga uncle mo? Uncle ko nga taga-ili. Saan mo nga mamuday dyan? Kinapi nga. Nagatong nga damdamagim. Sumari ka. Awan man titinubo nga awit mo ita. Sa anak na nakaalan ta. Kunamot nga di mo kayat. Itad mo lang rin nga kwartan. Ha? Kit masapol ko. Awan tintungot ko a kwarta. Anya? Imay ka dito yung awan ti kwartam? Diyak na kay tugot. Unay kamot din. Nga serbi na rin nga imay ka dito eh. Agsarita taman, Joyce. Api nga, masansan mo tin nga itong kalagawit ka hindi mo ibagbagakan niya. Diyak nga rin kaya't nga, may istorbo ka ta. Amo ka do't pa ka kumikumam. Dahil ta ka di tirason. Sana kalaawagan no, masapol mo't kwarta. No, ada masapol mo, am-amo na. Ma-message na, matawagan na. Ngayon no awan masapol mo, di ka pa'y maibagat panagawid mo dito balayo. Pasensya kan, amumot ti agad adalit ti kolehiyo, busy. Di ka nga rin nagpungpungtutin, Sa anak ba't nagpungtot? Saan ka nga rin nga maluksawin, Gagangay lang nga maluksawak. Takas lamat lang sa anak nga kayan ayat. Saan man? Alala bumawi at tuking ka. Sige. Ala, umikar dito, tagtugaw ta, tagtungtung ta. Baliwam tulatang, sa balin tulatang aldaw, ti panang tedbol kwartakon. Ha? Naawan tintugot mo ita. Pau itanak natin itong bigatin. Total, agsublek mat agsubli di bigan, tinubigat. Please. Sige. Inakbay, tatang, nanang. Ay, papanaman ng baraw. Ape, nagsira ka man di prestubaw. Inaklabit ta ili tatang, inaklagpawit ti kwarta.
Asin no man ti pau ita mong baraw ni Joyce. Una nang. Masapol na kan launet at the project da. Ay na baraw. Di ka sapay magit kita tanubya maun. Sama mo't natang. Di ka nagpaiswan na, nagkita ka mula di rabi eh. Ay kita, nasaya at ano kasta. Taamangan mat na awan ti pagbanagan na dagit ang aramida, may tinubyam. At dananang, hindi ka madanagan. Dandani nagturpo si Suna. Kat sapay ko ba tadulo agturpos. Kat na kay tumutlat, kagasat. Kastanto nga talaga ti mapasamak tatang. Alang arot, panawang kay bay. Dahil tuno makaipaw itak, inakto adagos ti Preston. Aglukatak tumanan. Alaagan anat ka ba raw? Happy birthday, Agnes. Imbag man tayong may kamit laeng, Doming. Siguro mabuteng ka nga sa anak to gumatang titinubungking ka na niya. Saan mat? Makonsensya ka lang amin ta. Siyempre, gasti ko nam, baka maluksaw ka, makagura ka. No, sa anak pa lang may matendar ti birthday mo. Agyaman ang imaguri ka naglabit, asikasuan din kiti bisita ni tatang ko. Kitni, manmano kami lang nagisagana. Alawan ti anyaman na. Agtugo ka pala dita, agsubli akto, idasarang kanto ti kanem. Uri saanan, tasyak tulatan. Ay saan nga mabalin? Sikat special guest ko ita nga birthday ko. Iso nga kayat ka nga Serbian. Kayat ko nga special mo titratok keng ka ita. Basta agtugo ka lata dita Orayan nak. Sige. Ni. Umawawag ni Joyce. Anya nga tati bagana? Nagidya dayo ta. Narin ko. Hello? Joyce, imawag ka. Ate nga da ka dita balay da Agnes? Ha? Anya? Adda na kay baga kanyak, nga adda ka kano dita balay da Agnes. Kwa? Di na dita Agnes, kat dita patay na patay king ka? Dita kursunada king ka nga customer mo? Ha? When? Customer ko suna. Angim, inawis na klaing ta birthday na. Ginundawayan na kit di Gaputa awa na dita. Gaputa ti amuna kat adayuak. Iso nga sulsulisugen nakakasta. Saan mat? Anya nga saan? Amok ti kalidad dita nga babae. Sipod pela idi. Amunan nga agayan ayat ta. Amunan nga da relasyon ta. Papansin pela king ka. Gayim ko laeng ni Agnes. Gayim ita. Agit ka sa nung oras din nung painumin na ka dita. Tamabartek ka. Tagundawayan na ka. Saan nga maramid ni Agnes na ita? Apin yung kanunungam isuna? Sak nga kayan ayat mo. Sak kumati kanunungam. Malalala, sige. Adya ka diti kaya. Anya tiket mo? Tiket ko umay ka diti balay. Ha? Adda ka? Wen, kasang-sangpet ko launay. Dahil tati ipasungad da kanya. Nga adda ka nakakita king ka nga imatendar ka ti birthday dahil nga Agnes. Sige, Arod. Umaya kon. Paspasam. Jak kayat nga agbayag ka dita nga balay. Tama nga no anyat aramiden dahil nga Agnes king ka. Dakon. Imbag kay may ka dito Siguro na saan ka pa nga tinawagan? Siguro na awan ti nakakita king ka? Adda ka pala sa balay day nga Agnes. Amang ano na imas ti inum mo itan. Amang ano imas mo ti pananggunggundaway na king ka. Amangan mo't no nasulisog na kakuman. Malalasasang ka agpungtutan. Adda akon. Nay. Manawag idjajak pinagpakpakadan. Katrumbeng na laing Saan ka nga pungtutan na dag dito yan?
Ada ka di datito kini tita. Awan da, rimuarda. Arakupin ka mga ron. Di na ka narakupin. Ha? Di ka di mailiw ka niya. Stunan, saan ka nga papauyon Agselos ka di? Amok ba't kami nga kursunada kang kadedje nga babae? Sakit, awis-awisin na ka. Oh, Catherine nagalwam. Manot balor na ba't tinagalong keng kwana? Bakamit no? Bakamit ada relasyon yun? Awan. Bakakit no daw-dawatan nakamot ti kwarta dayjay? Saan? Damat negosyo na, gumadgatang laing ti tinubong ko. Bakakit no dakdakkel pa itititad mo keng kwana ng siyak? Ay, tandaan nam dito duming. Maduktalak lang nga ada sa baling nga, ikam ti kwarta, malaksid kanyak. Agsagana ka. Awan ti sa baling ikam iti kwarta. Awan mo ti sa baling nga kayan ayat ko no, di si kalaeng. Nasaya at no nalawag. Gusto na nga ro din. Agtungtong talatan. Kaya sagap apata. Si kantumot ngamin. Diyak ba't ammo nga agawid ka? O kita daak dito yan. O ammo nga daakon. Saan ka rin nag-uungitan Dati yung tugot mga kwarta? Ha? Agorder taman? Ha? Agpa-deliver taman ti lechon manok ket ni. Sana ka nakaluto. Kasang sangpit ko la itay. Awan mo ti masida. Sige. Dati ni. Dali magasot ko dito Lima gasot laeng? Manok ka di nga lechon manok ti masapol mo. May isa lang Anyam ti allowance ko. Sige. O dito Isang aribo amin daytan. Gaman nagsuki. Gumatan kayo tumanayin. Thank you. Ni Agnes di siya. Sakto. Kasto yung aldaw no ko no, may gumatang ititinubong. Ngalako na. Naibos siguro, dati ginatang na itinaminsan. Agnes! May ka mga alat itinubong nga ilako mo. Ni. Saan mo ka tumalyaw dito Linabsan naman ti pestok. Agnes! Agure ka! Agnes! Agnes! Uy, Agnes! Uy, api nga limabas ka lang di pestok. Tay ka pala pukpukawan. Kagurgura ka. Anya? Di na kasarsarita. Apay. Kagurgura ka. Nagpukaw kalatan nga di ka nagpakpakada di balay. Birthday ko. Nga sikat special guest ko kunak. Anya tinarabit mo. Pinanawang kalaing na napang ko inasikasod dado mga bisita. Pimanaw kan? Pasensya kan. Apay. Tinawagan na kami ni Joyce kata simbang paggamit Gapot at tinawagan na kan DJ nga babae. Uri no mapasakitan tinakim ko. Napan ka? Masapol na ngamin. Iso nga napanak. Masapol na kami no adda masapol na king ka. Pangasim ko mata. Bakawanan na kon. Promise, bumawi akto. Bumawi akto dito sa marong nga birthday mo. Saanin? Naawan ti patag cooking ka. Agsay sayang aklaing ti oras duming. Anya? Ken kasti ko na king kaidi. Saan ako nga umay gumatang iti lakom nga tinubong. Agsapul ako niti sa bali nga pagkatangak. Agnes, saan kumamata kasta? Ibatan na. Ken saan na kasursurutin Agnes. Agnes! Apa yung pa ni nanang tatang? Ay, jakam mo
Rimuar itay. Adala ba pan nagatangan? Awan mo tayo. Nay, iso siguro dahil ta. Isungag pa iso. Nanang. Apay baraw. Ang gapon nyo aya. Ay, napanak lang gimatang ang naibayagak mo ten iti tiyanggi nga naggatangak. Taan niya. Ada nakisarsarita kanyak. Baraw. Nakimaritas kay manan. Nangang kayon. Salsaludsudik no nangang kayon. Saan pa yung madamdaman na awanan naktiganas nga manganan. Apay mart. Gapo ka di iti minaritas yaw. Baraw. Saan mo kadipay nga amo? Ha? Tiyan niya nanang. Agdindin na magan iti aglawlaw tayo. Tiyan niya. Ay talaga nga saan mo amaw, ti mapaspasamak iti aglawlaw. Saan mo amaw, ti mapaspasamak, iti mismo nga kaayan-ayat mo. Ha? Anya ti kayo sa mananang? Anya ti may papan ka ni Joyce nga pagsasaritaan na iti Marites? Anya dayta. Anya dayta pagsasaritaan yung agina. Ninanang atatang. Baga na nga, adda ka no jak amo may panggap ken ni Joyce nga pagsasaritaan ti G Tianggi, Gistor. Anya day tama maeng. Nga main adda na kaibaga kanyak. Nga anya nanang, nga anya ibaga mo na. Nga masikog ni Joyce nga kaayan-ayat mo. Ha? Anya? Anya? Ay, Ipraprank na ka lang nanang, sangag pa iso dayta. Kasano ko ma? Anya nga kasano ko mabaraw. Kasano ko maagsikog tatang? Nay, ay kitagsikog tababae ka raw. Tigay ko sa hoon, kasano nga agsikog, idinto nga, awan mo't pa'y tinapasamak mi. Anya? Anya baraw? Pundo ka titimbagam. Uwi nanang. Anya? Nagduldog ka launay nga lalaki. Anya tatang? Mangted ka iti kwarta king kwarta, 10,000 kada 5,000. Nga kasla pagbagasan na kan? Sa mo'y bagakanyak, kada kami kininanag mo nga di mo pa'y nagkaraw na nga babae? Ay, saan pa'y tatang? Unay ka matibaraw. No, kasta, saan mo nga kukwate si Kog na? Saan nanang? Ay, tamukla itay no agapuko akon. Ha? Niya? Sino nga raw tinakasikog king kuwana no awambot pa'y tinapasamak yaw baraw? Baka mo to sa nga pudno day tananang. Saaman pudnaw. Mismo nga nanang nan tinagibaga. Kaeskwelaan na kanumay tinakasikog king kuwana. Tay kanon nakamotor nga kanayon nga makita da nga mangitultulod king kuwana. Ha? Naisto kasta saan nga talaga nga sika. Di amok itahin na danamnamak nga baka bagim dayjay. Wala nagsugpunan niya. Angam no kasta. Talaga nga awan tinamnama nga bagim dayjay baraw. Dadi ka matpulos na usar na tinubong mo kang kuwana. Ay, nagkapoy ko dito. Ibaing ka pa ikiti ka anak kaun. Anya tatang? Nagkapsot kan. Di ka pala karod na inggatang ti babae dagiti kwarta nga binusbus mo king kuwana. Tanaramanan pa. Ha? Unay ka matay. Ginasgastusam. Sa balimot tinangraman. Uray kumamot rinamramanam la kumamot Kas kumakadati bagbagada no kwadya iti takahaway. Saan nga po dudayta? Saan? Saan nga po dudayta? Ay nabaraw. Nanang. Sumrit kan kat nalamiis di tiruar.
Nalamait dito. Ala, sumalik kang baro. Saan? Madamdama pa ilang nanang. Ay, nasaan mo nga ilimang deta arak mo? Namuklatan. Ngano adda problema aginom ka. Alabay-bay amon di jay baraw. Adu pa'y ti babae tita. Pudno gayam ti kunayo nga. Sa isayangik laing ti pagbanbanog ak iti babae nga di nagbagayam ipatpatig. Ay lakit bebe amlatan natin napasama ka. Saan mo nga maisublin ti aming? Kitigaid mo lahat ti agtrabaho. Taagurnong ka. Ang imapay nga naramid ni Diyos ti kastoy kanyak nanang. Amin matintid ko. Amin inaramid ko tapno no. Matulungak masuportara kisuna. Amin matintid ko. Intid ka halos intid ko amin nga. Kita ay kiti negosyo para ken ko ana tapno ayat ko lang nga makaadalisuna. Di tay amo baraw. Di tay amot ka panunutan na. Amangan mat nun na. Naamiris na nga saan nga kasking katikayat na nga maasawa. No di kat deti kasadaran na wano katawanan na. Agsapol ka kami deti. No di ay saan unay nga adayo ti agwat ti edadyo baraw. Sakit. Jakman lang pulos. Iti tagainip ko laing nga na. Nga anya. Awan nanang. Amog detan. Pampanunutin baraw. Alababa amo no saan mo nga naramanan. Baka nasaksakit ko mano naramanam ta insina nakalata. At least kung ano naramanan nanang baka sa anak ko mga isinan. Anya ti kahit mo asawan. Ang mga naramanan na tinubong ko nanang baka saan ko man nga nagsapul iti sa bali. Anya? Baka naramanan na ko matiimas ti tinubong ko. Saan ko man nga nagsapul pa iti sa bali. Makaambo ka na, partik kan. Sumrikan taon, kat na baka maturog ka di tarwar. Sige. Mga agpili kay latan, sir, ma'am. Sige, agyaman na. Dati ti supli yun. Nih, da kayo magkayam nanang. Madana ka naklaking kabaraw. Itay rimwar ka dito. Rimwar ka di balay nga may tipestom. Kasla nalpay ti abagam. Hangover la siguro nanang. Sa hangover nga ta. Wano panunutin pa'y laang tinapasamak kada kayo kini Joyce. Saan ko kaya't nga lagi pene nanang? Isong ano mabalbalin? Saan mo kung mga dagdakamatin tinagan na? Maawatan ka ba raw? Ay, aguri ka. Ni mo't Agnes dahil lumabas dito eh. Agnes! Agnes! Nagsardan. Agam di mo ito masidig dito eh. Limabas mo't latan. Ay. Apay. Nagapakay ka di kini Agnes baraw? Nanang? Huwag nagpaiso nanang. Anya? Kagurguran nak ni Agnes nanang. Apay kaguran na ka. Basta nanang. Ada naaramid ko nga nakasakitan tinakim na. Di ta kasaritak. Di nakanumutin kahit nga makita. Hindi na kanong kaya ti gumatang tilako. Ay na, baraw. No ape nga mimat nga kasjay. Kat amumot nga nasayaat king ka ni Agnes. Dapat inikam ko mati importansya dayjay. Naladawin ti amin nanang. Nakaamiris ako. Ngem, awanin. Kagurguran ak mata ni Agnes. Ay na, baraw.
aramidim ti amin, tapno mapukaw tiguran na king ka. Amumat nga, nabayagan nga ipatpatag na kaday nga Agnes. Ang sa bali mo ti kinayat mo. Dete mat ubing estudyante nga nang warkwarta lang king kan. Nanang, ay, wala pasensya ano na ipalagip ko man king kan. Ngem, kanayon ko latta nga ipalagip ba't king ka. Nga saan lang nga iso ti babae dito'y lubong. Nakadado dita. Kad ni Agnes. Nga gumaw-gawawa iti atensyon mo. Napaguram man ngagpaisaw ang aramitim ti amin tapno no maisublim ti dati nga riknanaking ka. Taamangan mo't no da kayo nga talaga naikari iti maysa ken maysa. Ang saan mo mo't nga inkaskaso isuna. Alusto na nanang kat ni. At gumatang ang customer. Ala. Di mo kit di kayat nga tinggan ti bagbagak. Alangar panawang ka ba eh? Indak pa'y igatangan ti agas ni tatang mau. Malawon na nang. Ganaan kayo. Nasurok 2 bulanen kasinyong nga saan nga gumatgatang itilakok at tinubong ni Agnes. Kadyak mawatan ti riknak ken ti bagik no apeng nga kaslang. Kanayon ko nga malagip isuna, kanayon ko nga ililiwen dagiti panawin nga nakaragragsak nga umay gumatang itilakok at tinubong nga no pay luklukun na o rin ibagbaga na ti ayat na kanya nga saan kumot nga ikaskaso ket naanos lat tamot. Naragsak latang o may gumatang. Nga kaslang, panagrik-nak kasin yung ad-adapay nga kailiw ko. Ngem idi, agayan ayat kami pa'y laeng kay ni Joyce. Adda ka din ayat nga marikrik-nak kay ni Agnes. Ket numan ayat nga agpaiso dati nga marikrik-nak ken kuana, saan ka di pa'y nga naladaw ti amin. Tapno may sublik ti dati nga riknana kanyak. Anyat kasasayaatan nga aramidek kasinyong tapno no agsubli ti dati nga rikna ni Agnes kanyak. Tay ti kasta maipudnok tumet ken kuanan ti rimusing nga ayat ko para ken kuanan. Regalwak kadi iti tinubong nakadipasya rin iti balayta. I-message ko, i-text ko kadi, awagak. Diyak amo no anyat aramide kasin. Sagutak kadi, ti anyaman. Dahil di launa iti parikot ko kasin yung nukasanok nga maalukoy, when malunag tirik na ni Agnes. Tapno na ti kasta, kiti subli na ti dati nga ragsak, ken dati nga riknana para kanya. Wen kasin yung napaayak kiniayat iti tanagayatak iti ubingem siya. Ngayon ko ti amin ko ultimo dati sapul ko iti negosyo. Ayat ko lang matulungak ti panagadal na. Ngayon ka maudyanan na insukat naklaeng iti sa bali. Ket napaniknik ka inaramat naklaeng asaan nak nga talaga nga inayat. Ket tay tao nga, tay babae, tay tao nga pudno nga mga ayat kanyak, mangipatpatig kanyak. Isumit ti induron ko nga umadayo kanyak. Ket kasla naladawin ti amin, idi ta mariknak nga agayatak matgayam kini Agnes. Taita, kagurguranak, kasaan nak kanumot kaya ta makita. Dahil di nga rod, ti pakasarita kasinyo nga kahit kulaunay nga papalakadan kada kayo. Kada kiti nalaing man nga lalaki, nga mga lukoy rik na ti babae. Tulungan dakman, iwanwan dakman, pangaasiyo.
Agyaman na itianos mo ken laing mo nga nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaak. Ket sabi ko kasinyong adamet na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y napaay nga tinubong duming iti Ilocos Sur.